harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, orasma dihita saluhutna. Andorang ta mulai ibadah ta di minggu manuguton. Martang yang nahoma ita di bagasan rohatabe. Martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhatta marende mahitasian buku ende nomor 3 ayat tada rodi ayat 3. Puji Jehovah letoniku, puji Bapa
Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manuka marsomba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah si topa hita. Aibana do debatata, jala hita bangso pinarmahan na, jala biru-biru ni iring-iring ni tangan na. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale amanami na di banua genjang. Disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegay akaulaw ni si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite tondim na badiai. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alay asa monang hami satro di ujung. Jala asa mardame hami sa leleng di tanoon. Paimasahat hami tu hanguluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik dihita di minggu seksagesima, imasian patik palimahon, di patik pasapuluon. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo na torasmo, asa martua ho, jala leling mangulu, di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paonopon. Unang ho mamuno. Patik papituhon, unang ho mangalakpo. Patik pawaluhon, unang ho manakpo. Patik pasiahon, unak ko olo makatindakon hata na sotutu, marolohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lombuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, tay pargogoi mahami, mangulan na hombar tu patikmi. Amin.
Tatopo ti madusatta nagudangi di jolo ni tuhatta martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang tiga hal yami rotu jolom, huilalah hami, rikot doa sini roham di saluhut hami alak pardosa. Alanido, umbahin nahu pas serep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhotopot hami, tung na jojot do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Haidang di halomohon roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamubao ni rohana do, lomo ni roham asa mangolu. Sama saluhut hageduhon nami, dohot pangalesyon nami, marhite-hite pangula nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maha asini roham di hami, marhite-hite panindangion dot hagogoon ni ton di parabadia, asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa pantun, tigor, jala dahulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringo tu hasisaan ni dosatai. Songon dohatani Tuhan Jehova. Nunga diharsai hoau marhite sian akka dosam. Jala nunga dilujai hoau marhite sian akka hajatommu. Au tutu, au sandiri manalisei akka pangalesium alani hadirokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana dikinjang. Amin. Masa
kita di minggu seksagesima ima sian sada Korintus tolu mamukasian ayat sada rodi ayat sia marsikap soring mahita manjaha jala di ayat pasiahon rap mahita anon manjaha. Au be ale akadongan dang tarbain au makkatai tuhamu ujui songon natu akka partondi sandok songon natu akka pardaging do jala poso-poso di bagasan Kristus. Suduh pai ikut tuhamu dada sepangan kian haidat tarjalo hamui gari nuai gari sotar jalo hamudu Ai tong dope hamu pardaging ai anggo masa di hamu pakiburuon dohot parsilisian dang pardaging hamu jala mamarangeon huhut hajol maon aida paroha hajol maon mul adona mando isiani Paulus doau jalana sadaan seani Apolos doang doau ai ise Apolos ise Paulus parhala dodona sida parhitiam muna gabe porsea jala ganup hombar tu pangalehon ni Tuhani di ibana. Audo manuan Apolos do pabornokon alai debata do patubuhon. Asadada rajuman namanuan manang napabornokon debata napatubuhon ido. Dos namanuan do napabornokotsa alai ganup do majalu upana hombar tu panglaon nabi. Rabhita ai dongan pangulan debata do hami haumani debata bagas ni debata do anggo hamu ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala umpiopsa amin. Saha tindakon maha porseaut tai, songon nahina tindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama parguguna saha tudusan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman ati dumbuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di perbadia,
andorang sohobubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pauman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toro dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon namanai tu surgo lahondul tu siamon di bata Jahoba amanai pargogo na sahatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manghumi ala na mangolu dot namate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia doho dia sesaan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate doho dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tekting Duhuriata KBP Rawamangun Minggu 12 Februari 2020. Partangyangan Wik Rabu 15 Februari 2020 pukul 10 siawib. Parjolo Wik Kelapa Gading. Dibagas ni keluarga Situa Richard Panjaitan. L. Borusitorus Jalan Janur Indah Opat Blok LA 13 Strip 3 Kelapa Gading Jakarta Utara. Napa duahon Wik Gangkana dibagas ni keluarga S. Yanturi Borusi Manjuntak. Jalan Rawajaya Tolu nomor Sada Pisangan Timur Jakarta Timur. Kamis 10 Februari 2020 pukul 10 siawib.
Parjolo Wik Kayu Putih Kapling Porli. Di Bagas ni keluarga James Arifin Sianipar. Situa Sarwiati Maria Boru Napitupulu. Jalan Kayu Putih Utara Sada B nomor 10 Sada. Kapling 50 Walu Kayu Putih Jakarta Timur. 2. Wik Penggilingan. Di Bagas ni keluarga Monggur Siahan. Situa Rusmawati Boru Manurung Jalan Sakura C Sada nomor Sia. Perumahan Taman Modern Cakung Jakarta Timur. Tolu Wik Pulau Mas Kampung Baru. Di Bagas ni keluarga Situa Nyonya M Sibuea K Boru Gultom. Jalan Batu Sleman nomor 2 RT 10 RW 10 Pulau Mas Jakarta Timur. 2 pagi. Ganup hari Sabtu pukul 5.30 WIB. Seksi sending HKBP Rawamangun Patupa ibadah 2 pagi di gereja. Sude parhalado do ruas ni huria asa madoti ibadai. Sesi sending Patupa pelayanan tu aka ruas nama siol rohana di tangyako dohot mardiskusi. Asa di pabotom mamarhite situa wik tu seksi sending. Plosip remaja. Sabtu 10 Februari 2020 tolu pukul 10 siawib maringanan di gereja Patupama Plosip remaja. Sude remaja asaro madohoti pelosipi. Sermon Parkepen. Senin 10 Februari 2020 pukul 10 WIB. Maringanan di ruang Lukas. Di Patupama Sermon Parkepen. Sude anggota Parkepen asa madohoti sermoni. Tikting neng marbagas. Tikting paduahon. Neng majalo pasu-pasu parbagosoma. Ian Bernard Nahampu. Ruas ni HKBP Resort Bandung Barat. Anak ni Amata Eripin Nahampu. Tubuh ni Inata Parliana Boru Lumban Toruan. Dohot Orwana Koresi Yuliana Magdalena Boru Siahan. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun. Wik Kayu Putih Kapling Porri. Boru ni Amanata. JF Antonius Siahan. Tubuh ni Inata Retnawati Boru Panggabean. Pamasung-masung hari Sabtu 25 Februari 2020 tolu di gereja AKBP Resort Bandung Barat. Pendaftaran sidi khusus dohot guru sekolah minggu. Di gereja HKBP Rawamangun membuka penerimaan sidi khusus dohot guru sekolah minggu. Syarat dohot atau tuan boi madijaha di arotas tikting manang di web AKBP Rawamangun. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajaha madi arotas tikting nang pinarado ni uriata di pasu-pasu debata ma aka barita masa dohot ulaon aka si pautupota bain sangap di goarna. Songonima tikting di uriata minggu sadarion. Mau lihat ya. Mulut Yesus dengan milas roh, Yesus ipang urut milas roh, ot hapor seamin
Yesus dongan milas roh, Yesus ipangurup milas roh, Oka porsean minut ostiro kami, Ordongaton Yesus milas roh, las roh, Ordongaton Yesus milas roh, Marsingon damani homin kapati rimoni, Ordongaton Yesus milas roh. Mulut Yesus dongan milas roh, jaga onnaton di milas roh, di ruang bumatokong, jamenang golong naik, salen di ngolong milas roh. Las roh, madongaton Yesus milas roh, Marsingon damani ho, bintang pakirimoni, madongaton Yesus milas roh. Mulut Yesus dongan milas roh, Yesus ipangurup milas roh, Oka porsean minut ostiro kami, Ordongaton Yesus milas roh, las roh, Ordongaton Yesus milas roh, Marsingon damani ho, bintang pakirimoni, Ordongaton Yesus milas roh. Martang yang mahita. Damini debatana sumurong sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihamu saluhutna damang dainang. Selamat hari Minggu madihita. Hatani debata di Minggu Seksagesima, 12 Februari 2020, sian Pesalmen 110 sia, ayat sada sahatu walu. Songonon madidok, hujahama payuti utamuma. Martua ma halak akana daulat marpangalaho, akana marpangalohon patik ni Jahoba. Martua ma halak akka namangaradoti akka panidangonna akana mangalului ibana sian nasa roha. Huhut akana so mangulahon hageduhon, akana makapungi akka dalanai, nunga ditonahon ho akka paretam, siradotan situtu. Outni say marsihohot akka dalaku mangaradoti akka aturammu. Dungi dang tagamon tarurak au, molo say huparatiatehon sude akka tonami. Say madok mauliate maau di ho, sian hatigoran ni roha, molo huguruhon akka uhum ni hatigorami. Say radotaku do akka aturami, unang tung tadikon au situtu disido sahatna.
Seksagesima ima lapatanna ono puluari adorang so haheheon. Jala topik ni minggu tadi bagasan tikion ima tuani halak na daulat marroha, kebahagiaan orang yang hidup menurut Taurat Tuhan. Damang dainang molo marminggu hita na di hari minggui di gereja nang pe marhite live streaming manang na di gereja kita totu sahali taingot dope hatani debata di Jakobusiate ima taringot tu akka naso mangulahon hatani debata tudoson sahalak na marsormin satokin marsormin ibana dung tudal ibana sian sormini dang diboto be songo dia pardopahanna bohina ala dang diulahon hatani debata songo nima dibahen tudosani akka naso mangulahon hatani debata jala tabereng bigaga saturpukon ima taringotu hatuaon niaka jolma molo didok di dalam bahasa Indonesia kebahagiaan orang yang hidup menurut Taurat Tuhan. Amang inang di tanggal 10 Februari 2020 tolu Alkitab kita diterjemahkan atau disempurnakan dalam terjemahan jilid yang baru atau dikatakan jilid 2 melalui lembaga Alkitab Indonesia. Jadi nah baru dope di tanggal 10 Februari 2020 tolu Alkitab kita diperbaharui terjemahannya ke arah yang sempurna, ke arah yang lebih sempurna. Asabohado sasitongna asabohado akka halakna porsea tu debata lamura majaha lamura mangatusi jala lamura mangulahon hatani debata di bagasan Alkitabi ala mungkin sian penerjemahan najolo sahatun waeng. Terjemahan yang dipakai sekarang ini adalah nunga 20 tahun dan diperbaharui Alkitab tai jalan dari tanggal 10 Februari diterbaharui dalam jilid yang kedua. Tabayak 20 tahun akka tokoh-tokoh Alkitab nalaho pada sipon, nalaho pamurahon bohado ruas nihuria orang-orang percaya molo majaha bibeli lamangatusi baru lamura mangulahon nasida. Jala molo hubereng di live streaming ni LAI ketika mereka menerbitkan Alkitab jilid baru jilid yang kedua ini 20 tahun jala nunga adong debana moding aka mungkin teolog aka padita nama terjemahkan manang menyempurnakan Alkitabi asaboha murah atusata mangalapati hatani debata di bagasan nguluta. Amang inang nawaholongi di bagasa Yesus Kristus jala ido sasitongna ipolani jamita di bagasan tikyon. Adong dosada paham amang inang di bagasan parnguluan ni jolma manang olo do hita dang mangatusi pahamon alai boydo taulahon ima paham utilitarianisme yaitu paham sada padohan molo adong nadinggan apa yang mendatangkan kebaikan, apa yang mendatangkan kebahagiaan, manang apa yang mendatangkan kesenangan, imana saitoktong taulahon jala talului di bagasan parngoluata sadok molo adong naparohon lasniroha naparohon akanadengga di bagasan ngoluta sai ima torus talului jala sebalikna molo adong sada ulaon naso parohon aka ulaon nadenggan di bagasan ngoluta. Stop, itu tidak kita lakukan. Contoh aka manginang. Jadi sebagia kalak Batak nunga sahatu pase nasi songonon taringotu paradaton. Taringotu paradaton ala sipata halak Batak mangarajumi nunga dang rikot bediau nama radat.
Molo sorikot be diau nama radat, dang pola be bahenokku margaku, mana dang pola be au lautusan manuaru manggarar, aka adat nahubahen. Alai tabereng ma, hita halak batak. Ala ta argahon, ala adati arga di hita. Boido molo hari Sabtu si songonok kita di halak Jakarta, boido tolu gedung, sahat tadiori, sahat mangalului hita, di dia dongata marpesta, ala taharajumi, para datoni, sada nama say arga di bagasan ngulutta. Apa yang baik itu selalu kita cari, selalu kita usahakan. Alai molo swadong do dampak na di bagasan ngulutta, stop dang taulahon. Molo si songonod do padoha di bagasan ngulutta, memang sada sisi adong do denggana, alai godang sisi na lain nama bahen molo akan adenggad do narot taulahon. Ketika kita melakukan sesuatu, molo holan impact na nadingga dona taula nata jalo di bagasan ngulutta sasitongna hita dang halak si hutot Tuhan. Kita ini adalah bukan orang-orang pengikut Tuhan, alai holan nama mereng sebab akibat manang si soli-soli di bagasan nguluton. Amang inang ise dosa sitongna halak na martua. Ise dosa sitong na halak na martua. Adong do jolma nama bahe guarna situa te. Adong do nama bahe guarna si martua. Ala hita halak batak hobar tu guari say imanyan gabe sifat niaka jolma. Ya guarhu molo di huta si lidung do inna. Si lidung molo jadi molo lidung inna tuau tor sensitif do si pariokon manangihon. Allah memang nunga lidung di jauhot tuau sia mulai hamenehokku. Jadi molo pedi bahai jolma, guarni jolma manang sina martua, si lidung, si posan, dohok na sing alai tarlumobi ma, si tua manang si martua, alai sasi tongna, talapati majo isero sasi tongna halak na martua. Ala say jut do tabigi di bagasan parnguluata, taringot tu hana na martuaon. Tapi ring ma dia kapar sauran. Godang do hamu aka amang, hamu aka inang natumua nama dok tu dongamu martua maho ale opung nisiadonang. Ala nunga marpahopu, ala nunga soho sude pahopu soho sude yanakommu. Ido hatuaon, toho itu adalah hatuaon. Itu tidak salah. Martua maho ale among, ala nunga gabe sasude akka yanakommu doho borum. Ido hatuaon, toho adong do hatuaon dia kasih songoni. Itu adalah hatuaon. Itu adalah kebahagiaan dalam kehidupan kita. Martua mahita moloboi hita marpahopu. Martua mahita moloboi hita yanakotai dengga-dengga sude. Martua mahita moloboi tapasikolahon aka yanakota tuaka parsikolaan natumimbo. Ai ido na dilaholo debata di bagasan nguluta. Sasitong na amang inang tahadong nasala mangalului hatuaon di hasyanganon. Mangihuto Yesus Kristus. Mangihuto Yesus Kristus dakea asa di halomoho debata hita gabe halak naso martua atau orang-orang yang tidak berbahagia selama kita di dunia ini. Ajaran kekristenan tidak mengajarkan kepada kita penderitaan walaupun salib itu adalah sebagai penderitaan kita. Alai hatani debata na mengajar hotu hita asa gabe na martua hita. Mulai sia di topa debata jolma na parjoloi sasitongna asa martua do jolmai supaya setiap orang percaya kepadanya martua dapotan ngolu-ngolu dapotan akasilas niroha di bagasan parnguluanna alai boado tutu moloholan akka dihita halak batak na didokon toluha hamoraon hagabeon dohot hasangapon akan martua setuju dohamu? Au pertama mengatakan tidak setuju. Kalau kepada mereka saja didokon halak na martua. Molo tohola tuaka nagabe.
Molo hola tua kana mora, molo hola tua kana sangap do didok na martua, tutu na martua do nasida, tutu na martua do hita, alaidang hola tu halaki akana martua, sahat do tuau, nang sahat do tu hita nuengon, na roma nangihon hata ni debata. Amang inang sada hatuau do moloboi hamu ro tu joroon. Ainunga gudang nakimamikirate di dalan. Di Jabuna, boha marminggu donang alani udan. Aida dan sekolah minggu penakin gabe somar minggu be alani udan. Boha do gereja enggak ya, gereja ya enggak. Alai molo sahat tamu di bagasa joro onni i masada hatuau di hamu napi nasahat ni di batatu hamu. Amang inang boha sasasitong na halak na mertua dang holan ikon na gabe. Dang holan ikon namora, dang holan ikon nasanga. Kenapa sih sebenarnya tidak hanya kepada orang-orang itu? Karena kita semua layak. Itu makanya orang sering mendengar jangan lupa berbahagia. Jangan lupa bahagia loh. Karena itu semua milik kita. Puasa di bagasan turpukon songoni amanginang. Ala takas pesalmen 110 sion. Omma sada kredo, sada pengakuan ni Raja Daud. Taringotu dirina, taringotu namasa di ibana. Jadi Raja Daud yang sangat kaya, hartanya melimpah, hidupnya terjamin, ngoluna pe di bagasan hademahon hobar tu suha ni portibion alai idokon ibana ma halak namartua dang alani na adong di ibana, dang alani adong penjangkauan yang luar biasa. Halak na martua dang holan alani gabe-gabeon ibana, alai di bagasa turpukon. Di patorang ibana ma sasitong na au ma halak na martua dang holan alani na adong diau. Alai di patorang ma dia sada. Martua ma halak akka na daulat marpangalaho. Martua ma halak akana mangaradoti panidang yonnai. Martua ma akana mangalului ibana sian nasa rohana. Martua ma akka naso mangulahon hageduhon. Molo tabereng di bagasan turpukon. Martua molo didok martuha diuduti dohot ketaatan tu debata. Jadi jangan kita unang lupa hita amang inang molo didok hita martua ikon diuduti ketaatan kita kepada Allah. Jadi molo pe ikon martua hita marhite aka hamoraon hagabeon hasangapon alai ikon saurdo doi dohot ketaatata tu debata dohot pangoloyota tu debata dan salah mangalului hatuaon di bagasan arta. Dan salah mangalului hatuaon di bagasa parbinotoan alai ikon saurdot manian mangalului hatuaon na di portibion marhite ketaatan hauduhota tu debata imana mangulahon akka patikna di bagasan parnguluata. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Totu sahali molo rohita di bagasa tikyon tajaha hatani di baton omma apul-apul nasumurung di hita sasitongna. Ternyata kebahagiaan oleh orang percaya itu tidak selalu dinyatakan dengan harta duniawi ini. Allah molo kebahagiaan itu bisa dibeli, sude ma'anon namora manuhor kebahagiaan. Kalau kebahagiaan itu bisa dibeli, maka kebahagiaan itu akan dibeli orang kaya. Karena mungkin orang kaya, orang yang punya segalanya bisa mendapatkan kesenangan, hasonangan, alai, dan kebahagiaan sian debata. Amang inang nahuaholongi di bagasa Yesus Kristus. Tentu halak batak hiad dohita. Molo diok song na didok terumi batak hian dohot batak hian. Batak hiad do manang batak hian. Batak hian. Jadi molo hudok an non ni hatuau nawalui
ta alusi majo hudok martua ma niku alusi hamu Allah hita halak batak masai api do mangatusi parhatua nawaluonate. Karena bagi kita orang Batak bahkan molo ditiki ulaon parheheo niaka si kola minggu ama ina dohon naposo sai sojo do mangapil parhatua nawaluon. Martua mana pogostodi ai dinasida do harajaon Banua Gijang. Martua mana marsa roha Aisyah pula berarti gudang na marsa kison terapil. Martua mana labok roha ai tianon nasida do tanoon. Martua mana mawas malemi dah hati goran ai sipas bosuro do nasida. Martua mana asini roha ai sia-sia do nasida. Martua ma parroha na yas ai idaun nasida do debata. Martua ma siboa dame ai goaro do nasida. Martua ma napina buru-buru ni halak alani hati goran ai dinasida do harajaon Banua Gijangi. Amang inang nahwa holongi di bagasa Yesus Kristus. Standar ni kebahagiaan, manang standar ni hatuaun nunga dirubah oleh Tuhan Yesus Kristus. Dan bahkan para pesalmenope mengatakan standar hatuaun, standar kebahagiaan itu bukan karena kita hanya menderita. Memang sering kita mengatakan molo nunga menderita penyakit atau kita katakan tertinggalkan, tertekan, sangat berat, jonok imana tu penderitaan jauh daripada kebahagiaan. Jala molonunga sukses, molonunga gabe, munga mamora ibana, jonok maimana tu halak na martua, alai sotung lupa hita, hatani debata paingotok kita, dang be suhat ni pikirata, rohata, asana martua hita, alai bahkan dalam penderitaan di bagasan hasusa ape hita. Boydo halak na martua hita. Iko jujur do hita amang inang. Memang gulamo gabbas na hola sabe ditutung di bay nasom di bay garam di bagasan lasni roha tapangan itu menjadi sukacita bagi kita. Hola gulamo do tagoreng arong dape gulamo ison ya hai Jakarta amola teh. Hola gulamo pe tagoreng tatutu cabe tabay notik ada 5 nagaram. Kalau itu menjadi sumber kemurahan berkat daripada Tuhan, itu sukacitanya luar biasa. Ketimbang harta kekayaan, jabatan yang kita miliki. Hola manga pehita ala nata alangon dang jelasia dia, dang tabotos ya dia harononi, gabe maboan sahid tupa matangta. Amang inang mangulahon hatani debata. Mangulahon pati ni debata, ido halak na martua, na dihalomohon ni debata. Nung masuk kita tu partangyangan di wik-wik. Kalau tabereng dua teh, pigawi tahe hita HKBP Rawamangun, pigawi kita 20 tambah 1, 20 sada, 20 wik tambah sada perserahan. Luar biasa gudang ni wik teh. Alena ki ditik-tingi piga tahe hita nagabe majabui partangyangan. Piga jabu nak kita he saminggon. 5 do tahe manang 4. Iya. Amang inang songon ama jorok ruas au. Ai ruas Rawamangun daw tong dakola padita Rawamangun aletong dodo hota ruas Rawamangun. Na tabua rohaku, satu kebahagiaan dalam hidup saya, moloro padita, moloro situa, moloro dong aku sapunguan, bongot tu bagas nami, nalaho manangihon hatani debata, marsahor marhite hatani debata. Itu adalah sebuah kebahagiaan dalam kehidupan saya. Tahukah mabagasta amang inang? Tahukah marohata nagabe langgatan manangihon hatani debata hatuau do barita lasni roha do sebuah kemesukaan ay tabereng ma ditiki roh Tuhan Yesus tuaka bagas-bagas tuaka luat-luat
Molo bongot Tuhan Yesus, tu dia ibana bongot, tu si adong haluaun, di si adong lasni roha. Datung solas rohata, molo bongot barita nahuli, di bagasta marhite akana posona, marhite akasitua, nang dongon akana porsea. Memang ini tahap awal kita menerima pertanyaan. Oda pehita tahap awal menerima pertanyaan, alai halak namar tua ma. Orang yang berbahagialah kita kalau kita bisa pergi, kalau kita bisa menerima setiap pertanyaan di rumah kita. Jadi molo tabereng do statistik ini ruas ni huriata KBP Rawamangun week molo dilaporkan akasitua sian pertanyaan tu grup pelayan. Contoh sada week mungkin adong 300 kakak. HP naro 30, godang do 30 godang, alai maribak ko 300, dang godang be 30. Jadi molo dang boy sehali saminggu, pinimuat sehali 2 minggu. Molo dang boy sehali 2 minggu, sehali 3 minggu. Adong hatuaon, ada rasa berbahagia. Jadi molo ro akan aposo ni dibata, saya saja sebagai pendeta, molo pertanyaan alai aku botan non, molo dison ala sopi jabunami. Saya saja kalau setiap jemaat yang datang ke rumah molo nunga jumpa tiki pertanyaan ahadosi patu paun yang kita berikan terbaik kepada mereka. Selain firman Tuhan yang dibawakan hamba Tuhan, alenang penaposoni debata iba, ala situa merjamita di bagas niba, tong doni parade, pokoknya setiap orang merasakan berkat Tuhan di rumah kita. Kita percaya itu adalah sebuah kebahagiaan. Las do roha molo tata muei akka namar holong ni roha tuhita. Itu adalah sebuah kebahagiaan tersendiri. Ala adong do jolma ulasah rohana majalo daripada mangalean. Tetapi kebahagiaan sesungguhnya adalah lebih baik kita memberi daripada menerima. Alania manginang tau kabima bagasta nalaho inganan pertanyaan. Laho manutup jamitaku di bagasa tikion. Mungkin ilustrasion nunga hiata BG alai sadana hupa gomos muse tuhita. Di sadatiki di jauh suruh-suruan matolu, di jauh debata matolu suruh-suruan. Jala dinajaui suruh-suruan di dok debatama tunasida. Nyon hatuaon, sipama hatuaonon. Alai unang padauhu, molo padauhu maulan no dilulu jolma. Jala unang sipan, dito pajonoku, molo pajonoku anon, dang arga anon. Alai sipam maimana di inganan nayas. Dungi sepakat mana tolu malaikat onni laho patabunihon hatuaonon. Jala di dokma molo songoni tasipa mai bana tu dolok-dolok na tibbo dang setuju na dua naik. Molo songoni tu toruni ai matabain dang setuju musena sida. Molo songoni songon nanidok ni naparjoloima unang padauhu jala unang pajonokku disipan nasida ma dung disipan nasida hatuauni lo jama akka colma mangalului hatuauni adong mana mangalului hatuauni marhite akan naliburat tu sada huta, naliburat tu luar negeri, naliburat tu akka nahinalomohon ni rohana, alai dang jupa hatuaun kebahagiaan dung mula nasida sial liburani. Adong na mangalului hatuauni namangan marhite mas yalang. Adong namangan hargani bibna puluhan juta. Alai dung mangan nasida, dang jupang hatuauni, dipikiri dung mangan mas nasida, dipikiri dung manga bib na arga nasida, jupang nasida hatuaun kebahagiaani. Adong na jolma na manulisan buku, adong deba na jolma na manuliskan lagu, alai dang jupang
Adong nalau mardalani tu mall, adong nalau mardalani tu huta, adong nalau mardalani tu kota, dang jupang kebahagiaan ni. Jala adong ma tong na mga lului kebahagiaan ni hatuaw ni marhite mardongan saripe nang pesongoni tong dodang jupang ay kudang na mardongan saripe na marbadai di bagasan nguluna sahat tunuaingon dilului jol madoi jala adong donang jupangan alay gudang dope naso jupang songon hita nunga gudang na jupangon hatuaw ni alay gudang do naso jupangan dope hatuaw ni di dia ma hatuaw ni ima martua ma aka di dia data he hatuaw ni na yas rohana di parhatuaw na pigay ate kamanginang martua ma parroha na yas ay idaw na sida do debata. Amin martangi yang mahita. Jehovah debata amanami. Mau lihat mahupasa rohanami tuho. Ido tutu Tuhan. Dan ikolau hami tusan. Hudiori hami loja hami. Mangalului hatuaw ni. Ainunga di labung nami, di diri nami sadiri do hatuaw ni, molo hupar sahuliho kami akahatam, ay ido hatuaw nami, molo pe martua hami, marhite hasangapon hagabeon hamoraon, ikon saurdo mai, dohot panguloyon, tu debata, molo so panguloy hami di debata, holan hasonangat doi, tang sahatami tunamartua. Alani Tuhan, nang pedang mamora, nang pedang gabe, nang pedang sangap pami di hasianganon, alai nunga halak na martua hami, alani suha ni hatuaon, na pinatupan ni Yesus Kristus, dang be holan, tuaka perasaan alay nunga sahat be tunamangulahon dohot namanguloi hatani debata. Mau lihat Tuhan boy hami marsaur di parminggu anon hatuaw do Tuhan moloboy hami manangihok katam hatuaw do Tuhan moloboy bongot hami tu joromon rahasit do pamatang nami ragodang do akaulaw nami alai hatuaw bolom matuhan moloboy hami manangihon marsaur dohoto di bagasa parminggon namion alani Tuhan sai tutuhi rohanami Tuhan laho mangeahi hatuaon di bagasa partodion nami Jehovah di bata amanami pasu-pasu ma huriam HKBP rau mangunon sai anggiat matutu Tuhan huriamon kabesira dohot panondang mamaritahon mangulahon hatami di bagasan parnguluanna. Tarlumobi diaka sudut na uposo rodu sudut na tumua say homa toktong na padimudimun asa dipuji-puji ti pasangap guarmu na marmuliai. Tuaka parhaladom na mamelehon gogo tiki nang haporsyaon tu joromon. Hobar tu haporsyaon nami Tuhan sai tapuan nami ma Tuhan akka hobar tu nanyula nang na hinaporsyon nami tuho pasu-pasu ruasmi dila mangula akka siulan nasida kudang do na marsak kudang do na gale kudang do na marlas ni roha molo marsak marsahit nasida padau sian nasida padelean molo mamora maduma sangap gabe nasida Tuhan unang dihagijak ko dirina alai ikon uduk matong taat kepada Tuhan asa gabi halak namar tua hami ruas ni huriam namar sahid ima Edison hutapea anni lauri borusima jutak
Gerhard Gurning, Tubur Pirmanto Simanjuntak, Gimbal Dolok Saribu, Mirabel Simanjuntak, Joana Boru Simanjuntak, Jauti Siagian, Sinta Boru Pangaribuan, Aspita Boru Tampu Bolon, Naomi Boru Tobing, Pera Boru Tagalung, Dohot Akka Ruas Nihuriam, na perawatan di rumah, bahkan ruas Nihuriam naso tardodohami, manang ruas Nihuriam naso pola paboahos sahitna tu keluargana, bahkan tu medis, hola di hohom-hohom sahitna Tuhan, ala biar ni rohana. Tuhan, dahu ni mahami saluhutna, homa toktong nama dodo rohanami, molo pe ikom marsahit tami sahat rodi ujung ningolunami, alai molo nunga roho madodo rohanami, margogo maakana marsahit, nah laho manaon aka parsahitanna, malu maaka parsahit, asa hipasna sida, madiori ulauna nang mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Mauliate madiho Tuhan, nang diari marsogot mamuhai aka ulaon nauli nadenggan, di tonga-tonga ni aka pakobasion nami, di aka parsikola, nang di tonga-tonga ni huriam, say homa na margogoy ho kami. Ibagasa Jesus Kristus martangia kami todopamu. Amin. Mari dehita huhut tapasahat peliata. Holland Musik.
Rapita jongjong. Tatangnya koma peliata, martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami ma sian nani lehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asaho parhasia kami pelianon, pati bulhon harajom mu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni sileho-lehom mitu hami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongo songon na di banua gijang, lehob matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songon panisanami, idosa lidongan namar dosa tuhami, unang hami tokyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutondim. Damang dainang hahanggina pinaribot, nama dohoti parminggo di pukul 10, hami namar hobas, parjamita, agenda, tikting, pemusik, multimedia, dohot sude, situa, pasahaton, selamat hari minggu madihamu saluhutna, oras madihita.